Nkokoarigania ime y'emanyie Jumatatu toyachaka ase enchera ere y'oboikeranu, agwo ase ebikora bi'okwerusia obomoyo biarorekanire komentekana ase ebirengo bia igoro, ebigendererete koenekigwa ase chinsemo ao ime y'ense ya Kenya, anene ase orogongo rwa Gusii, chingaki bono okoboria kogendererete koruegwa gochia ase abanto korigia chinchera chi'ogwetanga korwa ase amakong'u ao ao Ayio aireire abange babo kwerusia obomoyo. Aya nigo achire magega y'omosae oyomo korwa kweruta egesima ime korwa aase ensemo ya Moitunye ward ya Kemera. Nonye nabo nigo omosaki oitwe amang'ana amaye Brighton Makori anyare koba goikerana ase ensemo eye na gotwariganeria orogoti rokobwatia. Eamate eyemo nabanyakenyoro korwa ase ekenyoro gia Gikonyi eyio egotoka ase sabulogeseni ya Mointunya, Kiangoso location ase Manga sub-county, county ya Nyamira, Nigo bare nomoichano na amakumia magega y'omosae bw'eamate eyio kweruta egesima ase anyore amakweri aye rituko ria rero. Gakoenekia egekora ekwe nomogambi bw'ensemo eyio John Saboke oyio otebirie buna nigo anyora ring'ana erio anene ekero bare gosimeka emete anene ekero atebirie buna koreng'ana nanyora amang'ana ayio rirochio ria nyomba na riria rirera omosae oyio kweruta egesima ase anyora amakweri aye. Nigo twarenge ase ogosimeka emete buna edirector ya epresident yaba Manga sub county. Naende nanyora esimi korwa ase omotureti one ogontebia ng'a omwana oyo Vincent Clinton, Clinton Obiero oirokire egesima ime. Aye oboru inki kiarenge gekosi, gose inki kiamo kiamogechi ontebie ng'a barikwa bare bomanire na omong'ina oye. Ekero baomana omong'ina oye rende eki eria yaira yochikuma agachituma ndani ya kisima. Omogambi oyio korwa ase ensemo eyio bono nigo asemirie abamenyi korwa ase ensemo eyio gote erusia omoyo, na ekero amang'ana anyarire gakobakong'era ase ensemo eyio. Naende abanto b'ekenyoro eke na ebinyoro bionsi, nkeri ng'a ekero kwanyora obokong'u, riria goteba nonye otagete goita obokong'u buna otige obokong'u obo, instead genda orangerie origie abasani, nonya na abaibori bao gose abamura bamino gose basubati bamino obatebie emechando oo, bagokonye bakoe bagotebi nki obwenerete gokora, kobua ogoyia ogosaria obogima bwao bosa. Momura omwabo nyagosira, Nere nanyare kagokwana ng'a kibanyore ing'ana eyio igoro ya omomura omwabo kweruta ase egesima. Togokirwa esimi, omomura oyo okure egesima ime, ntwarenge agwo aye namang'ana agocha mobasuka. Igoro y'eng'ana, gose omomura oyio nkosinyana bare nomorugi oye, momura omwabo nateba buna ee babeire bagosumbwana, korende mbakagereti gose eng'ana eyio nero yairera onyare gakweruta ase egesima. Amang'ana aya ase chifamiri amang'ana amange, barasumbwane na omosubati korende ase bono akoruta ntori agwo engaki abo. Omobere o nyagosira nigo orusigwe ase ensemo eyio na koirwa ase engendu. Ase bono eamate eyio yachakire emeroberio y'ogochia komoenia nyagosira. Ebingati y'ebikorwa biria bianyarire bikoendekigwa ase orongo rwa gusii ase abanto bakwerusia obomoyo Na abande bakweng'enta ase abande bagotumeka chingori, gose abande bakweruta ase ebisima. Ngoripoteri getoseni kia Ndisi TV korwa ase wodi ya Kimera, erieta riane Brighton Makori.